Hai, aku Meme. Kalian tahu nggak, batuk itu wajar loh. Tapi kalau batuk sembarangan, wah itu bahaya loh. Sini aku kasih tahu cara batuk yang benar. Pertama, kalau batuk jangan asal nyemprot ya. Nanti kuman bisa kemana-mana. Bikin orang sekitarmu nggak nyaman juga loh. Kedua, tutup mulutmu, bisa pakai lengan dan juga bisa pakai tisu agar terlihat sopan dan orang di sekitarmu tetap nyaman. Ketiga, jangan buang tisu sembarangan agar lingkunganmu tetap bersih dan sehat. Keempat, jangan lupa untuk cuci tangan ya. Jangan biarkan tanganmu menjadi sarang kuman. Kelima, jika batukmu parah, jangan lupa untuk pakai masker ya. Selain bikin kamu aman, kamu juga bisa bikin orang di sekitarmu tetap sehat. Nah, gimana? Sudah tahu cara batuk yang benar kan? Mulai sekarang, yuk jaga diri dan sekitar kalian dengan cara batuk yang benar agar lingkungan kita tetap bersih, nyaman, dan aman.